Калининградран пуҫласа Владивостока ҫити, халӗ вара Шупашкарта та. Пӗр чӑрмавсӑр малалла проектпа килӗшӳллӗн тӗп хулари ачасен реабилитаци центрӗнче автохула уҫӑлчӗ. Ӑна йывӑр шӑпаллӑ ачасене пулӑшас тӗллевпе йӗркеленӗ. Ҫак автохулана эпир питӗ кӗтнӗ. Ҫакӑнта ӗҫлекенсем, ашшӗ-амӑшӗсем уҫӑлас ҫак автохула уҫӑласса пӗлсен питӗ савӑнтӑмӑр. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн центра нумай ачасем ҫӳреҫ, ҫӳреҫ тӗрлӗ диагнозсемпе, тӗрлӗрен хевтесӗр ачасем. Вӗсем нумай вӑхӑт ашшӗ-амӑшсемпе ҫӳреҫҫӗ. Ҫакӑнта центра килсессӗн те кӑштах ӳссессӗн вӗсем ведь хӑйсемех ҫӳреме пуҫламалла вӗсен. Ҫавӑнпа та питӗ пире ҫак автохула, ҫак, ҫакӑнта правилӑсем вӗренни питӗ кирлӗ. Ачасем хӑрама пӑрахаҫҫӗ ҫул ҫинчех. Кунта пӗтӗмпех чӑн пурнӑҫпа килӗшсе тӑрать. Светофорсем, ҫул ҫинчи паллӑсем, чарӑну вырӑнӗсемпе каҫӑсем. Урамсем тӑрӑх ятарлӑ автомашинӑсемпе велосипедсем ҫӳреҫҫӗ. Ачасем вара хӑйсене аслисем пекех яваплӑ туяҫҫӗ. Ҫак центра ман ача ҫӳрет. 2008 ҫулта уҫрӑмӑр хамӑра валли эпир ҫак центра. Ҫак центрта автохула уҫӑлчӗ. Эп шутлатӑп, ҫак автохула кирлӗ пӗчӗк ачасем валли. Ачасем пӗчӗкренех хӑнӑхмалла. Урамра автохула пулсан шалта вара пӗчӗккисем валли автокласс хӑй алӑкӗсене уҫрӗ. Унта ҫул-йӗр инспекторӗсем социаллӑ центра ҫӳрекенсене хӑйсене мӗнле тытмаллине, ҫул ҫӳрев йӗркине ӑнлантараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Борис Андреев.